Welcome one, welcome all. This is Makhosi TV, ngiyanamukela. Ngiyacela uma nifuna ukuthola amanye ama-video, ni-subscribe and like and share and follow. Kuleli khasi la ekhaya umkhuluphile lo, ingane yedlozi, ingane yabantu abadala embethwe amathongo. Ngane zabantu abadala, ngibuyile futhi phakathi kwekhaya. Namhlanje ngizokhuluma ngesimo sokubona amaphupho akho ehlukahlukana ngendlela la sekuze kuvele khona uphupha i-bridge, uphupha i-bridge. So ngifuna ukuchaza, ngane zethongo. But then amaphupho mayelana nama-bridge kusuke kuwuhlobo lwesithunywa, kusuke kuwuhlobo lwabantu abadala, noma kusuke kuwuhlobo lwe-communication esuke iqhamuka kubantu abadala, ngoba phela abantu abadala bayinsika yayo yonke lento ka-spirituality. Now abantu abadala, when they coming there, showing you the vision or the dream using the bridge, la besenza khona i-bridge bekukhombisa. So i-bridge is a crossover from that world that we are living in currently to the world that we have to live in on the coming time. Now, I don't want to waste any time. I just want to dive in there now. Ngane zethonga, before me explaining this about the bridge and etc., I want to make sure ukuthi you understand your journey. Now, before you entering the bridge or before the bridge, your ancestors are communicating with you, right? They are showing you many things in different dreams, different visions. Now it's your journey. So now when you are in the bridge, when you look at the back or looking backwards before entering the bridge, you can see the journey, you can see the road ukuthi I was traveling la, bengihamba la, bengihamba la. Now that's how you look at it, this thing of spirituality. When they are showing you the bridge, they're showing you ukuthi you've already walked your journey. So your journey is already walked, but now you have to cross over now to the next world where you're going to be walking your journey again. It's another dimension, it's another level. So now your ancestors are taking you to another level of spirituality, because in our spirituality we've got levels where abantu abadala bekuhlukanisela khona now ukuthi mntanethu usukulesigaba manje. Now they not going to like beziveze ngendlela ababeziveza ngayo phambilini ku-journey yakho. Now it's going to be a different world now altogether, but because it's going to be easy now for you to communicate with your ancestors, it's going to be easy for them to reveal themselves to you, because you know too much, or you have too much knowledge about how do your ancestors reveal themselves to you. Now before you sing a dream there, it's just there to ukuthi you already in a journey, you are still continuing with the journey, but on the next level, right? I'm trying to bring these guys to your attention. I want you to understand when I'm giving you these illustrations. I want you to understand about the spirituality, about the ancestral spirituality. How do you understand your visions? How do you understand your dreams? Now, mabuyela ngale ngaphesheya, ngane zethongo, kubantu abadala bekwelisa ngaphesheya, bekukhombisa esinye isigaba osukusona, nanokuthi kena yiziphi izinto elindele ukuthi uzenze kuwena manje ezintsha olindele ukuthi uzenze, noma yini ongayenza ukuze uwelele ngaphesheya. But before going there, ngifuna ukuchaza indaba yokuthi amaphupho afika kanjani kubona. Omunye uzophupha, "Mkhulu, ngiphuphe ngime before i-bridge, but I couldn't cross over." Omunye, "Mkhulu, ngiphuphe ngithi ngizowela ebridge, ndavele lawa." Omunye, "Mkhulu, ngiphuphe ngisebridgini, kodwa ngiyababona abantu ngaphesheya, ngoba ngibabonani ngaphesheya bememeza, bekhala, noma bejabula, noma bekikiliza, noma yini bebeyenza, ngibabone, but I was before the bridge, I couldn't cross over to the end. I couldn't do that." Now ngifuna ukuvezela njenganami nje, for instance, mina ngavezela abantu abadala, isithunywa sami singivezela ngihamba nomunye nje umkhulu engeke ngimchaze, ngoba phela ikhehla lami efihlakalo akazivezi-ke loyo, noma ungayokwenzani akaveli, uyayithulela nje. Now mabe ngihamba-ke nalo mkhulu lo, ngoba uyena wayehamba eshayela imoto, wangikhombisa umkhulu, mangifika, masifika ebridgini, asikwazanga ukufika ngqo ebridgini, ebridgini, but safika ngaphesheya nje, safika before i-bridge. Masifika before i-bridge, kwakuney'hlahla ey'ningi lapho namatshe, kunento ey'ningi nje. So ngifuna ukukuvezela ukuthi yabo uma ngime la. Ngisuke ngingakafiki ebrijini, ngisenganeno, uyangizwa. So before ngigibele ibhriji la, umkhulu, kwakukhona amatshe, utshani, iy'hlahla, yonke into, kungahambeki, ubone ukuthi ayikho indlela la. And you can see ukuthi abekho abantu abahamba la, abekho abantu abahamba la. Now that's angazi, ngane zethongo, kubalulekile ngempela ukuthola umuntu okwazi ukuchaza amaphupho. Now indlela uma ngiyibuka, ngiyabona ukuthi akuyona indlela la, kuhambeki. So uyayibona le ndlela le, uyabona ukuthi kuhamba abantu la. But when you look at this side la, uyabona ukuthi akuhambi muntu la. So kuyindlela enjalo ukuthi kuyabonakala ukuthi kunamatshe, iy'hlahla, utshani, yiyo yonke into, kugcwele nje futhi kungcolile. Naye umkhulu wadilika, wathatha something, waklina, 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 wagenca iy'hlahla lezo. Ngeke ngisho ukuthi wayegenca ngani ngoba kuyimfihlo yami. Mase kugencile lo, ngiyabona ukuthi awukwaklini manje, ngithatha umshanelo nami, ngishanele, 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 ivuleke indlela. That's where sakwazi ukuthi siyiqale nomkhulu sambe. Uyangizwa, ngane zethongo? Ngizama ukukuvezela ukuthi uma ngiphahla, ngithola abantu abadala sebeyachaza, bathi, "Cha mntanethu, kukhona inkinga. Wena isipho sakho asikwazanga ukuthi siwelele ngaphesheya, isipho sakho sabambeka, isipho sakho sagcine siyinto ehleli ingasasebenzi." Ngoba uma ubheka ibhriji, njengoba ngisho, bengasasebenzi ibhriji, ukukhombisa indlela isahamba, kusho ukuthi bebe bengasaweli ngale. Leyo nto ihamba hamba ithinte ini? Ihamba hamba ithinte ukufa kwabantu emndenini, ukuthi anikwazi ukuwelela ngale. Indlela yayibona ukuthi ayisebenzi, ivalekile, ingcolile, nani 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 nani. Bakukhomba ukuthi awukwazi ukuwelela ngale. So your spirituality, you gonna remain on just one spirituality. How do I explain that? Wena uyohlezi umuntu ome ndawonye, umbone umuntu ome ndawonye ongakwazi ukuthi awelele ngaphesheya. Umuntu ome ndawonye nje, okikilezeliwe kanje, akakwazi ukuthi awele ngaphesheya, kuqhubeke iy'nto zakhe. Njalo ume endaweni eyodwa, njalo ume endaweni eyodwa. Ungahamba udele, uhamba udele, but when it comes to you crossing a bridge, it can't happen. So all those things are there. Abantu abadala communicating with you ukuthi how do you enter the bridge of your ancestors, the crossover onto the next world where your ancestors are waiting for you, where your forefathers are waiting for you ukuthi, "Come over, our daughter, come over, our son. Let us give you the success that you deserve, the success that you were born with." So you can't have that since i-bridge ungaluwelile. So when that time comes where we have to enter the bridge, it's those moments, those beautiful moments, those important moments where you enter onto a reality of your spiritual journey, of your ancestral spirituality, where you enter there kubantu abadala and cross over onto your blessings. Yayizwa, ngane yethongo? So ufuna uzibheke emaphusheni akho ukuthi kume kanjani. Umkhulu uzokuchazela uma ungenalo ulwazi, sikwazi ukuqhubeza sikufundise ngezinto esiy'fundisa la kuleli khaya. So ibridge, ngane yethongo, kusuke kuyinto ebaluleke kakhulu ngoba iyakutshela ukuthi sekuyisikhathi manje ukuthi uwelele ngaphesheya. Once you see a bridge, you have to work very hard in order for you to enter and cross over onto the next world or into the new world of good opportunities of your ancestral calling, because it's your ancestral calling. Ngoba omunye uyasho, "Mkhulu, ngaphupha ngime ebrijini, but bengimemeza ngale ngaphesheya, bethi angizi, but I couldn't. There was something stopping me. I don't know what is it." So it's not demonic, it's your success of your ancestral calling, where your ancestors are calling you on the next world, on the new world, where you have to come and express yourself on the new world and new things have to come into your life. What do I mean? Ngisho ukuthi khona izinto ezifuneka zenzeke kuwena eziwumehluko, and nendlela ebebefika ngayo kuwena bekukhombisa amaphupho will be different, will be a different way now, because now they already know, they already showed you ukuthi baziveza kanjani. So it's going to be a different and a quiet and amazing, beautiful path altogether when you are entering onto the next journey or crossing onto the next world. So ngane zethu, kubalulekile, uma udideka uyakwazi ukushayela umkhulu Phila, athende mayelana nawo ama-bridge ukuthi kwenzakaleni. Siyakwazi ukuthi sisize idlozi ukuthi liwele ngaphesheya. Anginawo amandla mina amakhulu, nkosi yami, kodwa ngiyakwazi ukuxhumana nedlozi ukuthi idlozi lisilekelele. Ngikusho lo ngoba vele ngiyasiqhenya ngalokho, kuyinto ekumina engikwazi ukuthi isebenze phezu kwempilo yami. So ngiyacela, ngane zethongo, ukuthi uma nidideka nifone. Ngicela ni-subscribe, elikhulu iklasi lasekhaya, sokwazi ukuthi siphilelaneni. Ngiyathokoza, ngane zedlozi, ngiyathokoza, mathongo amahle, nibe rada nikhona. Thokozani.